Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Meriah ukurta, ipersada Dibata ka kita kerina selaku keluarga ras ringring i bas kula ni Kristus. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas online gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kesertanndu nambahi keriahen man banta kerina. Kebaktin Minggu UEM enda e me jadi dalanta mpepaguhi kinirsadan gereja-gereja ras anggota UEM i belang-belang doni enda. I ja kita kerina irakut jadi sada selaku kula ni Kristus, janah nggeluh ngendesken dirinta ndalanken misi Tuhan si holistik ras bersama. I bas ibadah Minggu UEM sekali sisehken kari persembahen khusus guna dana aksi bersama ntah pe United Action i bas sitatang-tatangen ras mpegegehi turang seninanta i bas ngalaken tantangen kegeluhen rikutken perbeben si paksana engkenai kerina bangsa i doni enda. Gerejanta GBKP idilo ras itamaken Dibata i bas kinata kegeluhen masyarakat Karo, i bas kecibal geluh si mbaur ras budaya si deban, bage pe i bas erbage kondisi kegeluhen masyarakat i seluruh Indonesia. I bas kurun waktu 10 tahun terakhir enda, gerejanta GBKP idilo guna nehken keleng ate Dibata i bas kecibal kegeluhen masyarakat si terdampak bencana alam erupsi Gunung Sinabung si berkepanjangen. Lenga erlayas dampak erupsi Sinabung ndai, genduari enggo ka reh pandemi virus corona i belang-belang doni enda, si genduari paksana mempengaruhi tatanen sosial, ekonomi, politik, budaya bage pe wujud kinirsadanta selaku perpulungen. Pandemi COVID-19 enda ngingeti maka pusuhta la kepe manusia ngasup nggeluh sisada, ngukurken diri ntah pe keluarganta saja, ngukurken bangsa ntah pe gerejanta saja. Arah kebaktin Minggu UEM sekali enda, radu ras kita mindo gegeh ras kepentaren man Dibata, gelah tetap paguh ukurta ngikutken Tuhan dingen nehken keleng ateNa man doni enda. E maka, mari ngadap kita man Tuhan arah pertotonta. O Tuhan, reh kami ngadap ku lebeNdu, ngataken bujur i bas keleng ateNdu si nemani kami, i bas perdalanen nggeluh si sampur keriahen ras perbeben. Bujur i bas ngaloken kami jadi anak-anakNdu, dingen mpersadaken kami i bas kinirsadan. Enda kami anakNdu, o Tuhan, reh ngarapken keleng ate ras penampatNdu, gelah ngasup kami engkelengi teman kami manusia, bagi kami leben engkelengi kami. Kuhi kami alu pusuh si melias, i bas kami engkelengi, i bas enghamati ras pehaga teman kami. Subuk si kote tah megegeh, subuk si meganjang tah meteruk, subuk si bali ntah si berbeda ras kami. Talangi kami, pusuh kami, o Tuhan. Bengket kami alu KesahNdu, gelah pusuh kami pe banci ingan cio nandangi teman kami manusia. Reh kami ertoto i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari radu ras kita sipuji Tuhan, sitalangi Kitab Ende-endenta nomor 325, siendeken ayat 1, 2 ras 3. Tuhan i tengah-tengahta, mereken pasu-pasuNa, melerdesken lau si mbelin, lanai lit si terulin. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Tuhan i tengah-tengahta, reh riahna ukurta, reh tenengna pertendinta, reh damena pusuhta. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Reh tetapna me ukurta, nehken sura-suraNa, biarna lem la kap lupa, ermulia Tuhanta. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni ras isina kerina. I bas gelar Tuhan Jesus si erkeleng ate man doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam e me terang si mereken kemulian man bangsaNdu Israel. Sialoi kata enda alu ras kita muji Tuhan. I bas Kitab Ende-enden nomor 263, ayat 1 bage pe si peduaken. Adi kuidah perbintang Tuhanku, mehaga Kam. O Tuhanku, di kerina kuukurken, perkuatenNdu nebusi aku. Tuhan me kap man bangku enggo ibereken, alu dareh Yesus si badia. Maka pusuhku e pehaga Kam, mbelin me Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehaga Kam, o Tuhanku, pehaga Kam. Kiniulin ras keleng ate Dibata teridah i bas kerina tinepaNa. ItepaNa doni enda jadi ingan kegeluhen si mehuli man kerina tinepa. Jenari iatanken Dibata kita manusia ngaloken kemulianNa, erkiteken meherga kal kita kerina i bas mataNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakanlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Keleng ate Dibata man doni enda, teridah i bas kerehen Jesus Kristus ku doni enda. Nggit Ia meteruk dingen musil, gelah arah keteruken ras kemusilenNa jadi mehaga kita manusia. Jesus ngangkatken kita arah keteruken ukur ras perbahanenNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakanlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Keleng ate Dibata teridah i bas Ia ngangkatken kita. I bas Ia ndilo kita jadi temanNa, maba tuah pasu-pasu man doni enda. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakanlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Adi siperdiateken pusuh ras perdalanen geluhta, siinget nge ndia maka dirinta enda masing-masing e me gereja Tuhan, si jadi dalan Dibata nehken keleng ateNa man jelma si nterem? Paksa teneng. Kita enda e me surat Kristus, si itulis labo alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si mada kegeluhen. Adi sitare ku bas perukuren, pengerana ras perbahanenta, tambah nge penandai kalak si deban nandangi Dibata arah dirinta. Tuhu ndia tutus ateta ngelaken keleng ate Dibata, si enggo ijujurkenNa arah dirinta man jelma si nterem. Paksa teneng. Marilah siakuken dosanta man Dibata arah ende-endenta nomor 304, ayat 1 bage pe si peduaken. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimba pedahndu, enggo meluat kerina geluhku, labo dame bana pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu, ras mekuah atendu aku, sasapkenlah salah dosangku. Berita pengalemi dosa. Dibata kap si nepa kita, dingen mereken kegeluhen si mulia ras mehaga man banta. E maka berelah dirinta tetap ipelimbarui Dibata, gelah sieteh kai si benar, si bujur, si mulia, ras kai si sempurna. E maka nina Tuhan Jesus man banta, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Jesaya 44 ayat 22. Siendeken pengataken bujur man Dibata, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita rende i bas nomor 269, siendeken ayat 1 bage pe si peduaken. Enggo mesap dosaku, kerina perban dareh Yesus. Malem ate tendingku, Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata si jadi ogen si pemena i bas minggu enda, si nibuat i bas Padan si Mbaru, Injil Johanes, Johanes 1 ayat 29 seh 34. Johanes 1 ayat 29 seh 34. Bagenda nina Pustaka Si Badia. Anak biri-biri Dibata. Pepagina idah Johanes reh Jesus ndahi ia. E maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata, si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku, asum ningku, 'Pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku, sebab ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit.' Aku pe nai labo kutandai Ia, tapi guna petandaken Ia man kalak Israel, reh aku mperidiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia, tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken man bangku nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur janah ringan i bas sekalak manusia, Ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi nderapati, janah ringan i bas Ia. Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Bapa si ni Surga. Nembah mungkuk kami, ncidahken kehamaten kami ku Kam, o Kam Dibata si erdaulat i bas kerajanNdu. Bapa si ni Surga, tatap Kam ku bas setiap pusuh perukuren kami bas paksa enda, si ermuas melehai guna ndengkehken pengajaren kerna Berita Si Meriah, berita kerna keleng ate Dibata man kami. KuasaiNdu setiap kami lewat pendahin kuasa KesahNdu Si Badia, gelah kataNdu si dengkehken kami tuhu banci erti kami lebih asa si e pe. Lit kengasupen i bas kami guna ngelakokenca i bas kinata kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana Kam man kami, sebab kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si menjadi bahan perenungen man banta i bas wari Minggu enda ibuat i bas kitab Kejadin pasal 1 ayat 26 seh 31, iogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. Kejadin 1 ayat 26 seh 31. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung perik-perik i awang-awang bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasakai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah, si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang Kubereken dukut-dukut si meratah, ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itatap Dibata janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sekali waktu lit sekalak anak tubuh di Australia. Kebetulan anak enda la lit nahena, anak enda pe la ka lit tanna. Sentabi ranan anak enda pada posisi sebagai seorang anak cacat. E maka sebagai sekalak anak, anak enda terus mengalami pertumbuhan. E maka usia 10 tahun ia mulai sangat frustasi. Sebab kai? Sebab tatapna anak-anak si deban maka ia tidak memiliki proporsional tubuh yang sama seperti mereka. E maka ia pe mulai sangat kitik ukurna, kecil hatinya, "Kok bisa nasib saya seperti itu? Uga maka sikerajangenku bage?" Em pergumulen anak ndai 10 tahun. E maka dungna ia pe ersura-sura, maka madin kuakap aku la nggeluh, dia sangat frustasi. Bapana kebetulan sekalak si tutus erkiniteken, bapana sekalak pegawai, tapi juga memang seorang yang cukup aktif di gereja sebagai seorang penginjil. E maka nandena pe la itamakenna anakna enda bersekolah luar biasa, tapi anakna ditempatkan di pendidikan formal bagi uga anak-anak si deban. Singkat cerita, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, anak ini bertumbuh dan kemudian dia mendapatkan sada pemaknaan tentang ise ia. Maka kepeken secara kiniteken, secara Alkitab, maka ia me tinepa Dibata, maka ia me si iciptaken Dibata secara sangat khusus. Anak ndai genduari menjadi inspirasi dunia. Ia me Nick Vujicic, kabarnya Nick Vujicic piga-piga kali nggo reh ku Indonesia. Ia bergaul dengan jutaan umat manusia di dunia. E maka ia pe katakenna manusia tanpa tungkai. Sebab nahena malit, e maka tanna pe malit, tapi dia menjadi inspirasi dunia. Melala kalak genduari sangat putus asa. Melala kalak genduari hopeless dan tiba-tiba katakenna, "Kenapa saya tidak mati? Kenapa saya lahir dari keluarga yang tidak seperti yang saya harapkan? Kenapa saya lahir dari keluarga yang, dalam tanda kutip, tidak seperti orang lain bisa menikmati kekayaan?" Akap kami kembali wari si sendah, kita kerina isadarken, kita kerina diingatkan. Yang pertama, manusia ternyata dalam penciptaan itu diciptakan pada hari yang keenam. Kenca memang kerina enggo lit, daraten lit, sinuan-sinuan lit, e maka kerina rubia-rubia pe enggo lit, dan kemudian pada hari yang keenam iciptaken Dibata, itepa Dibata manusia, erti ertina kai? Enda ngingetkenca man banta, maka kepeken kita enda itepa dengan satu tujuan yang sangat luar biasa mulia. Adi sinehen ndai bas Pustaka Si Badia enda ikataken, Dibata i bas diriNa reh nina, bas ayat 26, sicubaken sicek kari. Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita. Marilah kita menciptakan manusia yang segambar dan serupa dengan kita. Sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, manusia itu merupakan mahkota ciptaan Allah. Em genduari posisinta, em hebatna kita. Adi Nick Vujicic, ikatakenna bahwa memang dia itu memang merupakan satu rancangan yang indah. Manusia tanpa tungkai, sebab apa? Dia sadar siapa dirinya. Maka ia labo liah. Ia bukan merupakan manusia yang dalam tanda kutip diciptakan oleh Allah untuk menderita, tidak. Tapi sada hal siakap kami si menjadi pegangenta bahwa kita kerina e me kap manusia si meherga iakap Dibata. Si peduaken kembali menarik, tidak hanya memang kita menjadi mahkota, tapi si peduaken kita pe ibereken sada tugas, sada mandat, em kap kai. Akap kami, enda pe menunjukkan bahwa kita ini ternyata memang adalah orang-orang yang sangat penting. Bas ayat 26 mulihi ikatakenna, gelah ikuasaina kerina nurung-nurung, perik-perik bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik. Perdiateken, sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta, gelah ikuasaina kerina nurung-nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik. Lit je perkataan menguasai. Ertina memang posisinta genduari merupakan perpanjangen tan Dibata guna menguasai, guna merawat kerina tinepa si enggo lit ndai. Sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Akap kami, sada hal si paling istimewa i bas dirinta enda em kap kai. Kita beda ras tinepa-tinepa si deban. Kita punya tubuh, roh, dan jiwa. Em kelebihenta sebagai manusia. Em kelebihenta sebagai tinepa yang disebut sebagai mahkota ciptaan. E maka, sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, khususna man bandu kam kerina, anak-anak si nguda, jangan patah semangat. Apalagi misalna i bas pandemi COVID-19. Kita percaya bahwa lewat pikiren Alkitab wari si sendah, maka mandat e ibereken Dibata man banta menguasai. E maka tentu kita pe berdoa supaya memang para peneliti menemukan temuan-temuan yang cukup penting untuk vaksin daripada COVID-19. Enda tentu menggugah kita kembali untuk memikirkan bahwa adi bage kepeken memang rencana bage pe pikiren Dibata i bas nepa manusia, maka tentu pandemi COVID-19 lewat seluruh penelitian, lewat seluruh pikiran-pikiran manusia si memang itepa dengan kemampuan yang sangat hebat, yang memiliki akal budi, tentu kita percaya bahwa hal enda pasti akan teratasi. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, perlahan zaman enda pe siidah semakin berpacu dan kemudian teknologi juga memang kelihatannya makin maju, terus-menerus akan berkembang. Adi nai sangka kitik denga kami, maka adi nuan page i kuta, biasana umur-umur 9 bulan maka page banci perani, ntah pe mungkin kurang, ya, 7, 6 bulan. Tapi genduari akibat daripada riset, akibat daripada canggihnya ilmu pengetahuan si imiliki, e maka dungna banci kalak rani kurang lebih empat kali ntah pe telu kali sada tahun. Akap kami kembali enda sada pikiren yang cukup berkembang. Penelitian-penelitian yang sangat hebat. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mulihi kita ku bas teksta enda, maka ikataken Kata Dibata man banta i bas wari Minggu si sendah. Kenca bage itatap Dibata janah idahna maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. Doni enda mehuli, e maka manusia pe itepa Dibata mehuli. Seburuk-buruknya orang hidup, seburuk-buruknya manusia ada di muka bumi, tapi catatenta bahwa Tuhan menciptakan dia dengan sangat baik, dengan sangat sempurna. Bas wari enda kebetulan memang kita pe merayakan kebersamaan i bas Minggu UIM. Lit tiga benua si memang gereja-gereja ikut bergabung dengan UIM, GBKP pe masuk sebagai salah sada anggota daripada gereja UIM. Kembali siingetken bahwa memang tiga benua, dengan melihat bahwa kita ini adalah ciptaan daripada Tuhan, maka kita ngidah bahwa misi gereja ke depan di seluruh tempat, di seluruh kawasan membutuhkan kehadiran kita bersama. E maka tentu kita pe enggo mulai ngidah bahwa teman-teman kita di Eropa itu juga adalah kawan kita, gereja yang ada di Eropa atau di Afrika itu adalah bagian daripada kita juga. Mari kita erbahan aksi bersama, segelah i je teridah lewat gerejana, maka Tuhan ipermuliaken. Tema nina man banta i bas wari Minggu emkap, tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Tidak ada yang tidak baik yang Tuhan ciptakan. Bicara genduari enda kita ngidah, wih, keadaan kok tidak semakin baik. Tapi tentu Dibata tidak pernah salah dalam mencipta. Mari tetap kita megegeh ertoto, segelah pergumulan ini juga pada akhirnya membuahkan hal yang baik dalam kehidupan manusia. Tetap ada pelangi ketika hujan selesai. E maka akap kami si menjadi pergegeh man banta pe kerina, ngawan ni perpulungen i belang-belang pelayanan gereja Batak Karo Protestan, maka lewat minggu enda marilah sinehen bahwa kita sebagai manusia itu adalah mahkota ciptaan. Yang kedua, kita itepa pe sentudu ras tempas Dibata. Mari sinen biak-biak Dibata si lit i bas dirinta siperkembangken. Sebagai manusia, kita dem alu keleng ate, sebagai manusia kita mampu untuk rukur guna perbaikan, sebagai manusia kita punya perasaan untuk berbelas kasih. E maka selama pandemi COVID-19, Tetap pe kita mendukung dahin-dahin pelayanan gereja, segelah memang arah kita pe Dibata tetap termulia. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, isehken kami ku adep-adepenNdu, kataNdu enggo idengkehken kami, suanken Kam enda i bas diri kami. Segelah kataNdu enda pe mpegegehi kami, mpengasup kami. I bas kami mentasi wari-wari kegeluhen kami. La kami gampang putus asa, la kami gampang menyerah, la kami gampang frustasi. Sebab idah kami, biak ras tempas Dibata e lit i bas diri kami. La kami gampang jadi manusia si lanai ngidah kuasa Dibata bas diri kami. Sebab kami pe ibereken tubuh, roh, dan jiwa. Bujur Bapa si ni Surga, suanken kataNdu enda i bas diri kami, segelah ngasup pe kami ngelakokenca. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen si mehamat, asa bancina, mari ras-ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, radumken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras alu melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si mehamat, enggo kam banci kundul kerina. Sepaksana genduari kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur. Turang ras senina, Tuhan ngergaken kita alu mpeteruk bana, dingen nehken keleng atena amin gia ia ngalaken kiniseran. E maka dage sisehken pengataken bujurta, si jadi tanda kita ngendesken kegeluhenta man Dibata. Tupung kita pepulung persembahen pengataken bujurta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 272, ayat si pertama si peduaken. Isehken kami enda, o Bapa, maka kami ngasup bere bandu. Labo man gegeh kami, o Bapa, lako bere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ngataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarndu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, engkap bekas pemereNdu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Mari ras kita ertoto kerna persembahan pengataken bujurta bage pe i bas doa syafaat. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Bapa si ni Surga, malem ate kami. Ikejapken kami, Tuhan, hadir i bas kegeluhen kami secara nyata. Tuhan hadir i tengah-tengah pelayanan gereja, Tuhan. Aminna i bas pandemi COVID-19 enda pe. Bujur Bapa si ni Surga, kataNdu enggo idengkehken kami, bage pe persembahan pengataken bujur kami enggo ka ipepulung kami. Aloken kami enda jadi persembahan si mehuli si ngena iakap Kam, pasu-pasuNdu kami pe, pasu-pasuNdu pendahin kami, pasu-pasuNdu usaha kami. Bage pe Bapa si ni Surga, ertoto kami bas paksa enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina gerejaNdu pe, khususna si tergabung ku bas United Evangelical Mission. Pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga, kerina anggota-anggota gereja UEM, gelah kehadirenna baik i tengah-tengah bangsa kami, bangsa Indonesia, bage pe tengah bangsa-bangsa si deban, tuhu-tuhu tergejap man jelma si nterem. Pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga kerina pemimpin-pemimpin gereja si tergabung i bas Sekber UEM, segelah Bapa si ni Surga, lewat kerina kebersamaan pemimpin-pemimpin gereja, maka semakin melala hal-hal si banci isumbangsihken gereja. Terpuji termulia Kam Bapa si ni Surga, bage pe secara khusus ertoto kami nandangi gereja kami GBKP. Pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga, Moderamen GBKP, pasu-pasuNdu kerina BPMK, pasu-pasuNdu kerina BPMR, seh ku bas kerina perpulungen bage pe kerina lembaga kategorialna. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami nandangi situasi pandemi COVID-19 si tergejap man kami seh asa genduari enda. Pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga kerina tim medis. Pasu-pasuNdu pe kerina Bapa si ni Surga si menjadi positif COVID-19. Pasu-pasuNdu kerina si menjadi ODP. Bujur Bapa si ni Surga, pegegehiNdu ia kerina pe. Bage pe ertoto kami bas wari Minggu si badia i bas paksa enda, Tuhan. Nandangi bangsa ras negara kami, bangsa Indonesia. Pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga bangsa kami, pasu-pasuNdu kerina pemimpin-pemimpin bangsa kami. Pasu-pasuNdu Bapak Presiden kami, pasu-pasuNdu kerina kabinet, bage pe pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu, Tuhan, si kundul i bas posisi-posisi strategis i tengah-tengah bangsa kami. Segelah ia pe ncidahken jati diri sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan. Pelayanan gereja, Tuhan, i bas runggun kami pe itotoken kami. Pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga gelah kerina pe banci erdalin alu mehuli. Bicara fokus pe kami tengah-tengah rumah tangga kami, tapi kerina pelayanan gereja kami banci erdalan alu mehuli, itotoken kami Bapa si ni Surga. Pasu-pasu Kam kerina serayanNdu pertua diaken, pasu-pasuNdu pe kerina pengurus-pengurus lembaga kategorial gelah ersada ukur, ersada perarih, i bas tetap ndahiken dahin majekken kula ni Kristus melayani jemaat. Terpuji termulia Kam Bapa si ni Surga. Enda me pertoton sembah ras pingko-pingko kami. I bas gelar Yesus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, perpulungen si mehamat, asa bancina mari ras-ras kita kerina tedis. Bengket kita ku bas tekad ntah pe komitmen nggeluh. Kam e me surat ni Kristus, si labo itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Dirinta e me gereja Tuhan, ingan Dibata reh nehken keleng ateNa man doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, ngendesken nggeluhku jadi rumah pertotonNdu, Gelah geluhku jadi dalan pasu-pasu kesangapen man doni enda. Kam itepa tudu ras tempas Dibata. Dirindu e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. O Tuhan, erpadan aku njaga diringku, gelah idah doni enda rupandu i bas rupangku, gelah gejap doni enda pusuhndu arah pusuhku, gelah idah doni enda pendahinndu arah pendahinku. Mari dage sipepaguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende. I bas Kitab Ende-enden nomor 381, ayat si pertama ras ayatna si peteluken. Sura-sura Yesus bangku, ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal terang, en si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Pehaga turang senina si sampat-sampaten. Ersinalsal terang, en si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Marilah ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Elakenlah kegeluhen si mehuli man doni enda. Ergakenlah temanndu manusia, bagi Tuhan enggo ngergaken geluhndu. Jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapa i Surga nari. Tuhan Dibatanta, si enggo ndilo kam i bas kemulianNa, si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia kap si masu-masu kam seh rasa lalap. Amin.